Mae wrth y modd yn mynd am dro. Hogan yn cefn gwlad ydw i. Country hick. Hi wedodd hynny, nid fi, ond taith yr hic ar hyd yr afon i Feddgelert sydd gynta. A cam cynta yw derbyn y map drwy'r post. Beddgelert, o, oh, grêt. Fi'n dwlu ar Beddgelert. Dwi am fynd â chi am dro hudolus ar hyd yr afon Glaslyn. I weld bedd ci mwya eiconig Cymru, sef Gelert. Wel, dwi wedi clywed am y stori. Fydd o'n neis, 'cos dwi'm yn cofio'r stori i gyd. Stori yn eitha drist, neu diddorol. Wel, wel, cawn ni weld, ie, dwi'n edrych ymlaen. Y trydydd cynta o'r daith, da chi'n mynd trwy'r coed. Da chi'n gweld natur, da chi'n gweld adar bach. Wel, mae hwnna'n swnio mor exciting. Fi'n dwlu ar hwnna. Swn i'n deud bod o yn bennaf am bod o fel atgof melys o amser efo dad. Dad yn mynd â ni am mystery tour, fel oedd o'n deud. Plant a ci yn cefn de. A Bedd Gelart yw un o'r llefydd oedden ni'n mynd â fo. Fe ddaw i'n amlwg yn y man fod y cerddwyr heb gyfarfod tan y foment yma. Helo! Helo, sut da chi i gyd? Bore da, pawb. Bore da. Helo. Oce, pwy di pwy wan ta? So, Mel dwi. Mel? Ie. Mel, o'n i'n meddwl dyn na chdi. O, na! O, mae hwnna'n ddechrau da. Wel, na, dim dyn. Lefty. Yeah, lefty, yeah. Lefty, sut wyt ti? Haia, dych chi'n iawn? Lefty, chi'n iawn? A Joseph. Ac mae'r dryswch yn parhau. Wel, uh, yeah, really, well, well ro'n i'n meddwl bod um, dyn. Oedd o'n meddwl na dyn o'n i, ond o'n i'n meddwl na dyn o Mel. Felly, da ni reit gyfartal heddiw, mae gennym ni ddwy ddynas a dau ddyn. Wel, fe weithodd hwnna mas yn y pen draw yn dyfa. A pha bynnag broblem sydd gan Joseph a rywedde, mae e'n hwfro ieithoedd i fyny. Faint o ieithoedd ti'n siarad? Saesneg ac uh, Almaeneg, Eidaleg, Arabeg, Rwsieg a Swahili. Joseph, cool. really cool. Right. A be te? Ond dim ond Cymraeg fydd angen yno fe heddi. Hwn ydy y tŷ mawr, mae hwn yn fwthyn canoloesol ac oedden nhw'n defnyddio fo hefo'r pilgrims o'r eglwys Beddgelert oedden nhw'n dod i fama i aros os o'na fel pobl pwysig yn dwad yma i wneud rhywbeth. Ond wyt ti'n mynd i gweld ar y siâp y to yna, maen nhw fel steps dydy? Steps, Ie. yndi. Ysdi? O, A mae ie. hwnna'n berthnasol iawn i'r oes yna. A mae 'na ryfeddod arall ar y llwybr. Oli, Oli Conkers. Ah! Ti 'di clywed am gêm Conkers? Dim eto. A nhw yn pigo, watcha ma' nhw'n pigo. O, fel pigo. Is that gin ti? Timlo, ie. A dim beth o'n i'n neud oedd roid llinyn drwyddyn nhw ac oeddach chdi'n cael cystadleuaeth. O. Ac wedyn os oedd dy goncer di yn curo llall, a chdi o pia'r concer yna. Mae'n llygadu'r goncer 'na fel 'sa amser cinio yn agosau. Dwi'n gallu bita. Na, paid â bita fo, na, paid â bita fo. Dydw i ddim yn gario chdi nôl. O, ie. Mae'n diddorol achos dwn i ddim yn gwybod um, am Conker. Ti 'di ffeindio? Ie. Un bach arall. Ie. Gado hwnna fan, paid â bita. Dwi just wedi dysgu bod uh, dwi ddim yn bosib bita nhw. Watcha lawr y pishin yma wan, oce? Mae yna ddail ar y cerrig ydyn, maen nhw'n llithrig iawn. Mae ambell i lein slick gan Lefty hefyd. Paid â poeni os ti'n disgyn, gei di gorfod ar y bouncy castle. Very familiar wedyn, di. Fydda i'n gorfod deud wrth y plant, dwi wedi cwrdd rwy'n newydd. O mam, mae'n rhybuddio fi am Ion Diar. A ddynion Ynys Môn yn ofnadwy. Cefn y rwyd, Lefty. A dyn da ni wan yn yr afon Glaslyn, a pont Glaslyn di hon. Reit. A dyn welwch chi ma' 'na giât mochyn yn fan'na, neu yn Saesneg kissing gate. Ia. Ti'n gweld pam? Stori, ie, ie. Ti'n gweld pam? Na i ddangos i chdi. Ti efo fi? Ac mae e off eto. Gwyliwch eich hun, ferched. Dyna bo fi a Mel efo'n gilydd. Ah, ie. So mae Mel yn mynd trwy'r gât rŵan. Ie. A wedyn, da chi 'di gwahanu. Ie. A wedyn fedrwch chi cael sws bach. Sws. Dwi 'di neud hwnna i fyny. Ie. Jyst isio sws i. Ma' hwn yn hawsach. Be, fama wan? Dros ni rwan. Mae 'di dechrau bwrw. Oedd angen rhywbeth i leddfu'r nwyd. Ond sbia'r golygfa i fyny fan'na wan, mae'n fendigedig dydi? Bo' nhw 'di gwirioni hefo y byd natur, ffor mae y coed 'ma adag yma'r flwyddyn. Sdi mae'n fendigedig yma. Ma' 'na rwbath sy'n neis cerdded yn y glaw does? Yndi. Sim ots 'da fi os mae'n glawiog, you gotta just deal with it wyt ti. Dwi'n teimlo mod i'n hoffi y glaw mwy. Paid â pwsio fi mewn, iawn? Na, na i ddim. Nei di dynnu fi helo chdi. Mae siwrne bersonol Winnie, Iawn. fel y llwybr, wedi bod yn ddigon anodd. Mae fy sgariad i, mae hon wedi bod yn anodd iawn, ond oedd yn ffydd i'n help i fi. Oeddwn i, dwi'n dal i weddïo pob diwrnod am Ie. ddoethineb, y cryfder i wynebu herion y diwrnod. Ie. Dwi'n meddwl bod rhan fwya ohonon ni efo twll yn 'yn enaid, a bo' chdi angan rwbath i lenwi fo. Ma' well gynna i ffydd na diod, alcohol a drugs. Ia, ia. Bwydo'r enaid. A sôn am fwyd. Dwi'n dechrau llwgu nawr. Ti'n llwgu? Ie, dwi'n llwgu! Mae e'n dyfaru nawr bod e heb dwco mewn i'r conkers 'na, siŵr o fod. Ond beth sydd ar fwydlen Winnie heddi? Y prif fwyd mae genna ni uh, rolan ham, rolan twrci, rolan caws a Scotch eggs. Scotch eggs? Rai cartre gobeithio. Ta beth, cawl cennin yw'r cwrs cynta. Ond lle mae'r cwpanau, Winnie? O. A rhaid mi ddeutha chi, de. O'n i'm yn y cwpan hon. Io, fada ni'n gorau efad allan o'r flask, dwi'n really sorry. Oh, the bwyd yn lush. Oh, really nice. Oedd y cawl yn spot on. Blasus. Mae'n blasus. Na ni. Oh, dim Scotch eggs di hynna. Ia, Scotch eggs. Wyau Albanaidd. A rai cartref. Hyfryd ddydd, Lefty. Ti 'di trial un o'r rhain o blaen? Hein da ni'n neud yn siop Na, ni. na, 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 dim eto. Dwi wedi trio wyau Scotch. No. Bol yn llawn rwan. Talwch sylw nawr chi'ch tri, mae Winnie ar fin restru ei chas fwyd. Dwi'm yn hoffi celery. O, dwi'm yn licio ei flas, ond mae o fel bita dal poethion. Ma' 'na jyst rhywbeth am celery. Diolch, Winnie. Oes rhywun yn hoffi gwneud rhywbeth? Gyffredinol, dwi'n dwi hoffi canu. Wyt? Ie. Yeah. Be ti, be di dy hoff can di? O, Sgyn ti can i ni? Calon Lan. Calon Lan. Be arall ti'n gwybod? Mae'n, mae, ie. Achos um, mae'r geiriau, mae'r Ie. geiriau canol, Calon Lan yn, yn Bwerus, dydi? Ie. Yeah. Nid oedd gofyn bywyd moeddus, aur y byd, na'i berlan man. Gofyn oedd am galon hapus, galon onest, galon lan. Waw. Galon lan yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Dyw 'i drad o newydd dwtsio'r ddaear a ma' fe'n siarad Cymraeg canu emynau yn Gymro i'r carn ac yn arswydus mae ganddo werthfawrogiad o hiwmor Max Boyce. Ogi, ogi, ogi! Oi, oi, oi! Rhyfeddol. Oeddech chi'n gwybod am chwedl Bedd Gelart? O'n i'n meddwl oedd e'n wir nes o'n i'n byti 15. A o'n i'n dod bob blwyddyn a rhoi blodau ar y bedd. O, mae hynna'n hyfryd. Ie, a nes o'n i'n 15, a wedyn oedd ffrindiau fi fel, sa i'n gwybod os mae'n wir, o'n i fel, o'n i'n o'n i'n really fel torcalonnus, o'n i fel, o na, o'n i'n fel, Dwi'n dwi 48 a ti newydd torri calon fi. Dyw'r tywydd heb wella dim. Serch hynny, does yr un ohonyn nhw'n cwyno. Ydyn nhw'n Gymry, gwedwch? O, mae'n neis. Rhywbeth eitha relaxing amdano fe, yndyfe? Oes. Relaxing. Ti'n bod ti'n bwrw glaw ar cliw? Sam sŵn agos. Wel, oeddan ni'n credu Maen nhw'n agosáu at derfyn y daith. Y ci a'i fedd, hynny yw. Felly bod rhaid ti plygu lan. Ie. Ia, yli, Watch out. Oh, ie. hyfryd e. Dyna beth dwi'n cael. Waw. E? Yr hen gi bach. Dwi jyst mewn sioc. Ia. Ti di dweud bod o'n wir. Na, dwi ddim yn deud bod o ddim yn wir. Be dwi ddeud ydi... Ocê, ocê, paid â gweiddi. Well prysuro tua'r bedd, wy'n credu, cyn iddyn nhw fynd at yddfe ei gilydd. So, yn, yn fama roeddech chdi'n rhoi y O'n i'n dod, o'n i'n dod â blodau fan hyn. Ond sbia mae pobl yn rhoi cerrig arno fo wan. O, Mae 'na beth i cael ei sgwennu fama wan i ni ddarllen. Bedd Gelert. Claddodd Gelart yma ac am hynny galwyd y fan yn Bedd Gelert. Mae chi, so dyma ni diwedd y daith, bobl. Da chi wedi mwynhau? Do. ydw. gwrs. Rydw i A wedi. dwi'n maddeuwch i mi am y glaw, o'n i ddim yn medru rheoli hynny. Pa glaw. A law, ia. Chwarae teg iddyn nhw'n fod mor gadarnhaol. Ond pa mor hapus oedden nhw gyda'r daith yn gyffredinol? Mwynhau cyfarfod y tri, a mwynhau y walk. Ia, yeah, a di cael hwyl. Roedd yn gormod, gormod o law, ie. Dechreuais i teimlo gwlyb. Gyda'r tywydd a'r cerrig, falle bach rhy heriol i Winnie heddi. Ti'n mynd o flaen chdi? Ia, os ti isio. Oedd lot yn mynd lan a lawr. Ond, t'mod, oedd oedd yn lyfli, walk ffantastig, golygfeydd, o, t'mod, sa i gofyn am mwy. Mae bron yn amser am y marciau. Ond a ydi gobeithion Winnie o fynd â hi wedi llifo lawr yr afon i'r môr?